parce que ce n'est pas intéressant, et que nous nous cherchons tout au long de notre excursion gastronomique dans cette vallée de larmes, où nous apprenons à distinguer les différents crus de souffrance, les vieilles années de malheur, non pas à connaître la forme de notre palais ou la dextérité de notre langue, laissant cette dernière science aux fausses petites putains, mais à savourer l'étrangeté des choses, pour nous en repaître, puis mourir rassurés. Mais je n'ai jamais eu la prétention de prendre au sérieux ni les années, ni les métiers, ni les caractères qui s'y collent, y prospèrent, mollusques ou parasites dont la plupart font leur fierté. Ni mes goûts, ni mes sottises, ni mes affreux malheurs n'ont jamais mérité un regard. J'ai subi, et quand j'en avais le cœur trop serré, j'ai tout secoué pour retrouver d'autres mers, d'autres rochers, où je me suis attaché à nouveau. On peut se raconter, encore que ce ne soit déjà pas très brillant. Se connaître, ce sera faire de la pédérastie avec soi-même, ou bien promener d'une main d'ivrogne une lampe éteinte dans le royaume des spectres. Je bouscule les faits, qui sont du sable, les dates, tout juste bonnes pour finir dans l'évier des livres, avec la vaisselle sale et la vieille mémoire. Je crois qu'au jugement dernier, les monstres jetteront leurs dépouilles et montreront des visages d'anges, perdus dans des cheveux brûlants, leur auréole. Je sais qu'on oublie tout, mais que tout reste quelque part, sous la garde d'un magasinier qui n'a pas d'intention mauvaise, sans y coller des étiquettes. Imposteur, me disais-je, ton malheur n'est pas si grand puisque les lames coupantes et de gros poignets pleins de sang, qui ne demandent qu'à se vider, t'attendent. Il est vrai que notre Créateur réprouvait ses attitudes vaniteuses. Il nous défendait de suivre en pensée notre enterrement et en somme, de pleurer fièrement sur nous-mêmes. Là-bas, d'autres ennuis m'attendraient sans doute. Le plus sage était donc de conserver ma souffrance inutile. Hélas, c'est elle qui ne voulait plus me conserver. Elle s'agitait inlassablement, passant du cœur au cerveau, le tablier gris de l'évidence sur un corps musclé. J'avançais en titubant, ivre de ma peine, contemplant avec effroi les voyageurs de l'autobus, au matin, leurs gras ignorants, leurs bouches reposées, leurs nez calmes bien plantés sur leurs faces nourricières. Ils ignoraient que je n'habitais pas leur siècle, ou plutôt leur année, que j'avais perdu la tête, l'ayant abandonné quelques mois auparavant dans un territoire de temps où tout brillait cruellement, le plus cruellement du monde, et mes yeux prisonniers sans paupières devant cette insupportable trahison. Cœur, détestable mollusque. Nous savons à peu près que nous sommes en vie, et comme nous ne sommes pas les premiers, nous ne manquons ni de conseils ni de morale. Malgré tout, la diversité de ces conseils nous laisse rêveurs. Nous ne sommes pas sûrs de pouvoir employer nos années comme nous l'entendons, c'est-à-dire en prenant tout le plaisir possible et sans inconvénient. Un certain orgueil nous dit bien que les remords des autres, nous ne les éprouverons pas, mais nous risquons bien de mourir comme eux. Or nous savons de source véritable que sans une assurance totale, nous ne ferons pas un pas sur la terre. Jusque dans la dissipation, nous nous sentons éternels. Ce n'est pas la pensée de l'avenir, de ces friperies, qui nous arrêtera. C'est la simple pensée qu'il faut nous rassembler du premier au dernier jour, et qu'un instant est imparfait si tout ne l'appelle pas, et s'il n'appelle pas tout le reste.